Umhlali wase Sebokeng kunxantathu weligwa unothando olungazenzisiyo lwemali ezinkozo yaye sithetha nje ityotyombe ahlala kulo ulijike laba iMuseum nalapho abonisa khona ngemali ezinkozo nayenze esebenzisa Amaplanga. Lendoda ineminyaka eyi-32 ubudala iyenza le mali ngokusebenzisa isakhono sayo esingummangaliso sokuchwela. Yindawo ejongelwe phansi ngabaninzi. Kodwa ngapha kwelityotyombe kuhleli umchweli onesakhono esingummangaliso. Lowo ke nguSebokeng oneminyaka eyi-32 ubudala. This has been my plan. It's what I love doing. It's my passion. Usepho ucholachola amaplanga alahliweyo ze awajike enze umfuziselo wemali ezinkozo yaye nokushokoxeka kwezixhobo zokusebenza kumphazamisi. Sithetha nje uMutawung ujike ityotyombe lakhe walenza iMuseum nalapho abonisa khona ngalomfuziselo wakhe wemali ezinkozo nayenza ngezandla zakhe. Since while the rate of unemployment is so high, I think it is better like he's doing, creating work for himself instead of waiting for the government or somebody to hire him. Esi sakhono sakhe ayilothando nje kuphela koko unamaphupha ukunqandwa zinkwenkwezi. Right now, I'm planning to open a gallery or a museum that will have from old to new coins, South African, and those still to come in our country. Umutawung bubungqina bokuba nantoni na xa uyifuna iyakwazi ukwenzeka, akukhathaliseki nokuba ungubani uhlalaphi.